Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura UNTL realiza konferénsia imprensa hasoru dosente na'in-rua ne'ebé deskonfia komete asédiu seksuál hasoru estudante feto kuaze na'in-ualu. Atividade konferénsia imprensa ne'e hala'o iha Kampus Hera, tersa-feira, loron 14, fulan Abríl, tinan 2026, iha Hera, Dili. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi portavós Mónica Ximenes Correia. Komunikadu imprensa. Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura UNTL la tolera oknum dosente ne'ebé halo asédiu seksuál ba estudante Departamentu Peskas e Siénsia Marina no Saúde Animál iha Fakuldade Agrikultura UNTL. Ami-nia respeitu ba karísimu sivitas akadémikus no povu doben Timor-Leste. Asosiasaun Akadémika Estudantil da Fakuldade Agrikultura hanesan organizasaun veíkulu ba estudante sira, hodi reprezenta estudante sira iha nivel departamentu, departamentu hotu iha Fakuldade de Agrikultura UNTL, ne'ebé ho misaun prinsipál mak defende direitu, devér no interese ba estudante sira iha nivel departamentu hotu iha Fakuldade de Agrikultura UNTL. Karísimu sivitas akadémikas no povu doben Timor-Leste. Fakuldade Agrikultura nu'udar instituisaun públiku no fatin atu aprende siénsia ba dezenvolvimentu fíziku no intelektuál. Iha ne'ebé foin-sa'e sira mai atu kuda matenek hodi sai ai-hun ba futuru nasaun nian. Maibé, realidade ne'ebé triste, ho nakukun mak edukadór sai fali predadór ba estudante feto sira hodi atinje sira-nia interese seksuál nian. Prátika asédiu seksuál nu'udar abuzu de podér ne'ebé nakukun. Ne'e la'ós de'it violasaun grave ba direitus umanus, liuliu direitu estudante feto nian. Maibé mós nu'udar vírus ne'ebé estraga dignidade estudante feto sira ne'ebé hamonu konfiansa akadémika no hafo'er naran di'ak instituisaun públiku hanesan Fakuldade Agrikultura, Departamentu Peskas e Siénsia Marina no Saúde Animál ne'ebé legál iha ensinu superiór nia okos. Karísimu sivitas akadémikas no povu doben Timor-Leste. Asosiasaun no estudante Fakuldade Agrikultura la tolera hahalok dosente ne'ebé uza kbiit ka podér hanesan dosente hodi obriga ka lohi estudante feto hodi atinje interese seksuál nian iha instituisaun públiku ne'e. Loloos ne'e, dosente sai nu'udar mestre no protetór ba étika no morál ho karáter kualidade hanesan ema edukadór ida. Maibé, dosente ne'ebé komete asédiu la'ós ona ema edukadór, maibé sai nu'udar predadór ne'ebé lakon ona ninia kualifikasaun morál umanu. Oknum dosente ho naran inisiál ZG, TZG no NBL. Ha'u repete dala ida tan. Oknum dosente ho naran inisiál ZG, TZG no NBL ne'ebé komete asédiu seksuál la'ós ona edukadór, maibé sai nu'udar predadór ne'ebé tenke simu konsekuénsia legál no morál ne'ebé todan tuir sira-nia karáter no komportamentu mau ne'ebé sira aplika ba estudante iha Departamentu Peskas e Siénsia Marina no Saúde Animál iha Fakuldade Agrikultura UNTL. Karísimu sivitas akadémikus no povu doben Timor-Leste. Asosiasaun nota katak vítima hetan impaktu psikolójiku no trauma ne'ebé vítima estudante feto sira hasoru mak todan tebes. Oknum dosente ne'ebé komete asédiu la'ós de'it estraga feto ida, maibé estraga mós feto ida nia moris no dignidade. Instituisaun ida ne'ebé nonook ka taka matan ba violasaun ida-ne'e sai hanesan kómplise ba kazu ne'ebé akontese. Husi kazu asédiu seksuál la'ós problema privadu, maibé kazu ida-ne'e hanesan krime públiku no violasaun étika ne'ebé tenke enfrenta ho fuan boot. Atu salva dignidade akadémika no proteje futuru estudante, maka lideransa fakuldade no universidade tenke foti pozisaun ne'ebé kura no labele tolera, hodi promove zero toleránsia asédiu seksuál no kualkér forma asédiu iha kampus Fakuldade Agrikultura, fatin prátika, estájiu sosiál profisionál, tuir funsaun UNTL nian. Karísimu sivitas akadémikas no povu doben Timor-Leste. Asosiasaun mós la tolera sistema ne'ebé dala barak proteje fali oknum dosente ho razaun naran di'ak departamentu, fakuldade no universidade. Justisa tenke fó ba vítima, la'ós fó ba violentu sira ne'ebé uza títulu akadémiku hodi subar sira-nia hahalok fo'er. Tan ne'e, Ami-nia ezijénsia mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, investigasaun rigorozu no imediatamente demite oknum dosente ho inisiál ZG, TZG no NBL ne'ebé pratika asédiu seksuál ba estudante feto ho lalais, transparente no la ho diskriminasaun ba parte relevante sira. Rua, ami husu Magnífiku Reitór UNTL, liuhusi Konsellu Disiplinár, foti medida ho urjente ba demite dosente ne'ebé pratika asédiu seksuál hasoru estudante feto iha Departamentu Peskas e Siénsia Marina no Saúde Animál iha Fakuldade Agrikultura UNTL. Tolu, implementa polítika zero toleránsia ba asédiu seksuál iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, espesialmente iha Fakuldade Agrikultura. Haat, konfidensiál ba vítima, hodi fó protesaun legál no psikolójiku ba vítima sira, no asegura vítima la simu intimidasaun husi parte ruma. Hakotu iha futuru vítima labele impaktu ba sira-nia direitu ruma iha Departamentu Fakuldade Agrikultura. Ikusliu, asosiasaun hanesan reprezentante estudante Fakuldade Agrikultura tomak husu estudante hotu-hotu atu brani ko'alia sai bainhira hetan asédiu seksuál husi pesoál dosente ruma, funsionáriu ka estudante seluk, tanba asédiu seksuál ne'e la'ós kazu ida baibain, maibé ne'e sei destroi valór ka dignidade, aleinde estraga integridade instituisaun públiku hanesan UNTL, ne'ebé ho nia vizaun atu prodús rekursu umanu kapitál ida kualidade no kualifikadu hodi sai exelénsia iha futuru. Respeitu dignidade feto iha kampus. Zero toleránsia ba prátika asédiu seksuál. Kampus tenke seguru no livre ba estudante feto sira iha Fakuldade Agrikultura. Viva estudante feto agrikultura! Viva! Viva feto Timor-Leste! Viva! Abaixo predadór seksuál iha Fakuldade Agrikultura! Abaixo! Obrigada. Dili, Kampus Fagri UNTL, Hera, tersa-feira, dia 14 de abril de 2026. Ha'u mak ho naran Mónica Ximenes Correia. Obrigada. Akontese 2025 no 26. O kazu ne'ebé mak diferente tuir vítima sira-nia deklarasaun. Prontu, husi kazu ida-ne'e atu hatete katak Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, asina akordu ida katak hakotu prátika asédiu seksuál iha kampus. Tanba ne'e, asosiasaun foti pozisaun ida katak asosiasaun mós la tolera oknum dosente, estudante, funsionáriu la pratika, labele pratika asédiu seksuál iha kampus. Zero toleránsia ne'e signifika katak la iha. Se dosente ruma maka pratika asédiu seksuál iha kampus, asosiasaun la tolera. Hanesan mós kazu akontese iha Departamentu Peska no Peska, Siénsia Marina no Saúde Animál. Dala ida tan, hatete ba estudante Fakuldade Agrikultura, liuliu feto ho mane, liuhusi komunikadu imprensa ida-ne'e, asédiu seksuál la'ós buat foun ba agrikultura, komunikadu imprensa la'ós buat foun ba agrikultura, asosiasaun hola papél importante loos, defende direitu, devér estudante. Ba problema saida de'it mak ita-boot sira hasoru. Ba kazu asédiu seksuál, kazu ida ne'ebé hanesan vírus ida ne'ebé atu hamate ita-nia feto nia direitu, ka feto nia liberdade iha edukasaun. Hanesan ohin ita-nia portavós lee katak edukasaun ne'e fatin ida atu eduka ema, atu orienta ema ba dezenvolvimentu nasaun ninia problema. Entaun, kampus, ohin loron ita-boot sira haree, sai fali kampus ba prátika asédiu seksuál, prátika atinje sira-nia objetivu pesoál, objetivu ida seksista nian iha kampus. Tanba ne'e, asosiasaun la tolera, estudante Fakuldade Agrikultura la tolera, no oknum dosente ne'ebé maka tenta atu halo asédiu seksuál ho estudante feto. Aproveita atividade universidade nian hanesan estájiu, prátika profisionál no sosiál, peskiza, hodi atinje sira-nia nesesidade pesoál hanesan abuzu seksuál. Entaun, ida-ne'e asosiasaun nota katak la'ós akontese de'it ba estudante na'in neen ne'ebé maka asosiasaun hatene, maibé ho kazu sira seluk, ba estudante sira seluk ne'ebé mak sira seidauk brani hatete ba asosiasaun. Asosiasaun nafatin iha responsabilidade morál atu iha ba ita-boot sira liuliu ba kazu asédiu seksuál. No la'ós ida-ne'e de'it, ita mós iha komunikasaun ho parte relevante sira oinsá bele fó solusaun ba ita-boot sira ne'ebé hasoru asédiu seksuál. Tuir lei, tuir normas ne'ebé maka vigora iha nasaun Timor-Leste. Ba ida-ne'e de'it, dala ida tan ikus, husu ba estudante Fakuldade Agrikultura, liuliu feto maluk sira, lalika ta'uk dosente uza ninia podér hodi halo asédiu seksuál ba ita-boot sira, bele hato'o keixa ba asosiasaun, bele hato'o keixa ba ita-boot sira estudante sira ne'ebé maka bele besik ita-boot sira bele konfiansa. Nune'e mós hatete katak, asegura ita-boot sira-nia privasidade, favór, tenke hatene ema mak imi bele ko'alia, koñese ema mak imi bele hato'o, labele hato'o naran tuir ita-boot sira, tuir ema seluk ninia perspetiva. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak husu ba ita-boot sira, dala ida tan agradese ba ita-boot sira, komunikadu imprensa ida-ne'e, komunikadu imprensa ida-ne'e espesiál ba estudante feto agrikultura. Hanesan ohin ita nota katak, saida mak ohin ita nota husi ita-nia komunikadu ida-ne'e katak, sira uza sira-nia podér, uza sira-nia autoridade hanesan dosente atu taka malu. Aktu ida-ne'e ita nota katak sira kontribui kampus ida-ne'e hodi sira pratika nafatin asédiu seksuál iha fakuldade. Entaun, ida-ne'e tendénsia ba estudante sira ba futuru nafatin akontese. Maibé asosiasaun husu ba ita-boot sira labele nonook ba asédiu seksuál. Dala ida tan, asédiu seksuál hanesan kazu ida ne'ebé krime, universidade no mundu tomak hakribi hakotu ona kazu asédiu seksuál ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai. Dala ida tan, obrigadu barak ita-boot sira. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.